Watukufu wandzani wenye udunga zila mbawa za matangazo zahatru, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Emakati ndanu wayo ngaridjo hadisi ndasi ne mwananyasi mze mbaba, mze mbaba ikao baada ya nde kampanyi yafanyishiha naye hahimilia ye mhuu wahe dola Azali Assoumani, apvenge hanikiwa bambu. Mze mbaba ika wadjibu ho karibisa e Comores Info, na habari za ntsini mwa panga, ula Ahma Media, na wadjau Mbeni Neuf, pvatsina udiwaza zila mbawa za matangazo zasaya, hama Radio Cocotte, na ezadunga, ili yadje yapvesheleze marahaba, hapvo yakaya hazi yaifanya, hanikiwa bambu. Mze mbaba, assalamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba mendji, kandza ridjuwe ho kweli ele bambu lali hustahiki. Eka, amfikiri ukaya linstahiki. Naam. Mana, pvanu kampanyi, tsi undjia magari no ndo wenda mbio. Ngono mbapvi hao. Wongo djo uko dahoni haho ufanye kampanyi. Wongo djo uko mwongoni haho ufanye kampanyi. Sha, eka ndo angalia harumwa ze kampanyi zaka ufanyishiha, surtout harumwa mdji wa ezi wa Moroni, amfikiri ukaya hama zika ufanyishiha, ha namna ikao Mungu epvendza mndru kadjaka uelewa wo uso wahe kampanyi hata, parce que ani hindri, si rahishi kampanyi, eka ibulwa, sha pvo ize ntsanantsa za ho mdji, ne miraya, ze quartier, zo urengwa ni mndru apvaziza imndru ikao ndiye amsoutenir. Ila ndo ambwao ndeze quartier général, ngono mbapvi hao, ikao ndo wanadamu wadjo ndo rudia, ngono mbapvi hao, wende werenge maelezo yapvo. Kinyume heze kampanyi zaka upvira unu mwaha, mndru kadjaka uhisi ukaya pvangapvo voti. Wo ndo kweli. Tsi nda wala washindanao na wala, tsi nda wanu washindanao na wanu. Kapvatsi mndru aka uhisi hama ngapvo wanadamu ikao Mungu epvendza upande hao wowo, kwadjaka udjiharakisha heze ndrongoo wizo, na ula uhadazi mwindji ulo no wandru wa siasa. Utukivu ndo wandjia. Parce que ani hindri, eka ndo angalia kuna ushinda welewo ka bon, wabula kampanyi. Sha kutsuishi hata mba, kutsaka uishi hata mba habari itsoka yontsi ya uka pvala ngapvo voti. Wanadamu waka upvira pvanu, tsirenge upande uwo, rangu ndo apvo affaires étrangères, apvo hata ndjeri waswili pvala, pvanu dju ya Mayotte pvala. Tsipvazize mafoto ya Azali, tsipvazize ze banderole za. Tsivuruhiri, tsikantsi. Ila ni mbapvi hangu naka ushinda. Keni mwanadamu yapvira pvala, wa unlaani ngu nlaani. Sha tsi umia. Sha ulaani wani wendji. Amfikiri kama ndo washashi. Wahulaani? Naam. Ndo washashi. Mana pvanu, eka ngotsaho udjuwe ndrongoo, ngutsodjusiza ndrongoo. Mimi tsikatsa ndjuwe. Est-ce que epvanu wambo winda wa, wambo nonda wa? Wambo Azali ndo na lawe nda wa, wambo Azali na baki nda wa? Tsiwaparisa apvo na kantsi apvo. Ndo washashi bo mwana. Waka uhulaani. Waka uhulaani. Ndo washashi. Ndo washashi. Washashi, na tsena washashi, washashi. Parce que amtsoka uheleza mba ndrongoo tsena ya ukaya wandru wa siasa, no wandru ikao ngwambiwa wanantsi ndrabo. Mana nge kweli. Ruwalwa harumwa e daula, ruwalwa opposition. Ruwalwa siasa, wontsi pia ujimlifu wao na mwendelea. Ndja mba fulani wala fulani sasa pvanu. Ah, pvo tsele wakarangwa Azali Assoumani udja Barwani na Razida. Azali Assoumani wala tsi mndru wa siasa. Azali Assoumani wala tsi mndru wa siasa. Ola jeshi. Naam. Tafautisha jeshi na mndru wa siasa. Ngono mbapvi hao, kutsokaya ngurumwe maranya. Ngono mbapvi hao. Sha karinandza rangaliye, wandru wa siasa ni wavumbuwao, ndo warendesa nkaro bwe rangu 1900 hata idje onda pvasa inu. Selewa. Ngono mbapvi hao. Amwelewa. Itso udjuwe Komori ngiyo ndapvi. Ye Komori itso kopvwa ngao ndzima dingoni, usoni, na ngao mbili ho dingoni. Ngasi pvala pvapvo rende hedjele djaliko. Ezilio pvanu dju handjiye. Basi, roho handjiye. Ufikiri ka wala wandru wa siasa. Wandru wa siasa ikao mkankonyo ndzima. Ngono, mwamba kamwenda harumwa voti. Kamdja tsunguwa mndru mdzima mwambe henda shindana na Azali. Sha ni mndru wadjuha hamba ngondo. Ha? Na nusu wamba ukaya kapvatsi voti. Ngono mbapvi hao. Kudjaona kayo. Hata ufsira uka, hau tafsira uka opposition wakana unafiki. Ah, na sela mwindji. Ula mwindji, bo mroha. Hau waelewa Azali, ka ngudjo rara yende, djizo yafanya. Opposition yamba ketsuhenda. Re opposition yahenda. Ngono, wantsu watapanye dzima. Parce que wahenda, kwadja kubali ka washindwa. Ngono mbapvi hao. Na Azali, eni bavu yashindwa hakubali. Mwanama mzimbaba. Eni bavu yahundra hakubali. Mwanama mzimbaba. Ngamina yakini ya ukana we mswalihina. Ngamina yakini ya ka ngodjo hufa. Ngo amini kimungu, ka Azali havotiwa kimungu. Hende direct kimungu. Mimi ngamuamini. Au kana kutsulinda sanda yipvi udjo ka uparwa ne mauti. Mimi ngamuamini Kuru, parce que Kuru wao ndo wadisiwa amini. Ngono sha tsi ndami. Mimi ngamuamini zo wahamba wo. Ewa, nguamini zo Kuru wahamba. Wala, sha tsi nde zarendeha. Ah, muamini za mahakama. Ngono. Izo ndizo wahamba wo. Mimi ntsurenga ukaya. Ah, endelea, endelea baba tsuhelewa. Naam. Naam. Halafu leo, zidja mahakama, wadja watowa résultat za mwando. Ze résultat za mwando zila, isababishe ntsu ya pvili nizo utolwa, ngono, ze ndziya zibalwa ha magaya. Mwono le fumbi laka hunu piya. Ho utukifu. Ho utukifu. Waho wanantsi, waho haze nvu zahao. Voilà. Naam. Iyo ngona haki hao. Sha idje ndo yandze indjiye, e ma politiciens, ndo mbapvi hani yaka hufa. Kudja ishiya ka ngapvo candidat mdzima mba ukaya wala sisi nde rawaruma. Yapvo ndo tsoka ufa apvo fukuhu. Nge responsabilité wandru. Wende mana wotse mindru. Warambuwa. Parce que kudja shinda ukiri uhadalwa. Ka harumwa kungumanyo dzima. Latsu hantsi statut ya parti ndzima. Ngono. Pvaho wanu hantsi statut ya parti ndzima. Sha wishiya ola. Oh, Front Commun, TNC, tsidji CNT, tsidji ndrini. Iwo, wanu piya kwadjamba ngwawanileo hindru idzima. Kwadjamba ze mbio zaho piya ngwaona Azali ya rohe. Ele unu ngondo fanya na makungumanyo na makungumanyo wa kindi. Ngono mbapvi hao. Iyo mndru kutsuko oneze ndrabo. Parce que kapvatsi mndru tsaho ntsi, kumwanama. Wanu piya, ni mndru kutsuko andza. Kudjaona. Kapvatsi mndru aonesa programme harimwa ze kampanyi zahao. Piya, she programme ndzima, Azali na lawa. Eka mndru ka urende sati. Non, non, Mohamed Daoudou Kiki, haonesa ka nguwano ne maesha madziro, ikao wewe ngo yaenshi. Ndawe wawe, usoutenir wa Azali leo, ngwenshi maesha madziro yanu. Maesha madziro yanu yandisa. Ngo yaenshi. Esha, yani yaka, ngami yaenshi. Yani yaka handisa ndi. Ya tumbu mpaka rangu 2016 hudja, naam. Mwanama mzimbaba. Utukufu ikao e parti, au rambe mouvance présidentielle, wahunikao, ngo shukuriyo daraja hindri. Pvanu, marahaba wayo yo utosha. Pvanu hao, ka, tsi uveshela marahaba, pvanu mbapvi hao, wantukuza, wanifanya ndrongo fulani. Naam. Noni, mimi, mi raha ndjashinda nadjuwa ka ila parti yanshukuriya, ndjashinda nadjuwa ka ila sirikali yanshukuriya. Kudjadjuwa ka nde opposition. Ndjadjuwa ka nde opposition yanshukuriya. Naam. Ngono mbapvi hao. Sha tsishukurilwa tsambulwa ka attestation. Ngono. Nanikiwayo. Ngono mbapvi hao. Naam. E hazi ndjema naifanya. Ngono. Pvaho wasa wafasiri namna indru atshina kabala tsinikwa enveloppe ya mapesa. Ngono, landi attestation yahangu nanikiwayo. Ngono mbapvi hao. Ha wakati kao, pvanu marahaba wayo, watukuziwa tengweni. Ngono hao, harumwa wanadamu wa kabala piya, ka mi nafanya hazi ndjema. Wo utukufu mno, bo mwana. Na kutsi harumwa hazi ya biro. Na mi tsi harumwa hazi ya biro. Naam. Ngono mbapvi hao. Ntsi harumwa hazi ya biro. Sha, tsi umia. Ngono, tsifuliwa mawe. Sabu udjuwa ka mimi nyumba hangu imenyewa. Hupvulwa ngozi, hupvulwa ngozi. Tsipvulwa ngozi. Naam. Ha? Entsu ile ntsu ya pvili yaheze voti zila utolwa. Apvaha ndo udjitswa we namna nyumba ya menye. Ntsu djitsa. Mimi, mi raha ndjadjitsa, parce que pvenu mi tsa basi dungu mndru ulo na vision. Ngono mbapvi hao. Ya urotsa ntsi. Mndru utsina vision. Naam. Ngono, Azali yenge na vision yahe ntsini. Ngono, narimbe nafasi rimrihize. Hata tsundai. Rimrihize, hata rione. Tsundai mwana mamzimbaba. Pvanu haka za dati. Yewe. Pvanu dati ya 2030. Kamgwari hana mwata iho, mwone ntsi inu namna idjo ukaya. Ewe. Mwana wa mze mbaba, eza rumi, ya ruma nde mindji. Ah, harumu mindji. Zo kweli, sha mbwa kandru tsodo subiri. Eza badili ndazi hewe. Wabwa ndru tsodo subiri. Nari subiri. Nambi. Bakari subiri. Nambi. Ai, bali yabo kakutsa subiri nambi. Nana za ndjema kuno shindo subiri. Ngono, eka kutsa shukuri ya mbapvi ntiti, nana shindji Mnyezi Mungu djo hubu hasho. Ngono mbapvi hao. Yabo leo yinu, kena kaukiri. Au kabwakaya, na mdombe maraisi wahanyu dua ndjema. Na mdombe maraisi wahanyu wakati weze hutuba za heze djumwa, eka ngwa wayi Mnyezi Mungu awahauliye. Hunu contraire, sisi, pvanu usilamu ngo Komori, sha kapvatsi maisilamu. Usilamu ngo Komori. Sha raha kapvatsi maisilamu, parce que sisi, karitsu shukuriya. Ngono, si wa mavu wa ushukuriya. Sisi ze mbi si za haraka, raha na ze ndjema. Pvanu be kwa zala bitone Komori nu kamili. Ko Komori kwatsu mtsaha, ngono mbapvi hao. Donc yabo upande wako, ano paro kubali ka ulalekeza. Ngono, na pvanu tsi esheleje, bale utsi handani. Pvanu Azali we yakatawala 2001 pvanu. Ngono mbapvi hao. Ha, akaula pvanu 2006. 2006 mwono, wanatsi wa mriho riho. Ngono hao, Beit Salama. Nde mana tsandza rohe, na maendelea. Ah, utsite izo. Ngono, hende hakantsi hafikiri mahakume. Ngono, Sambi hadja mredjeza, Sambi hadja mredjeza. Aibo. Naam. Ndatsi timizi. Naam, endelea. Endelea. Ngono, mbapvi hao. Hende hafikiri mahakume. E mahakume ifikiri ila, hashindi hadjuwa ukabala, zila za ntrompe juzi, kazina hu ntrompe maudu. Hadjuha hende. Raona bakaya, haini udjo ka mwafaka ne ntsi. Mnyezi Mungu narinike. Hadja harinikaye. 2016. Ha haki. Ha haki. Ehe, e 2019. E 2019, wandru kwadjela pia. 2019. Kamataka assises. 2019 rinkiwa he haki. Ha? Ha? Juzi rinkiwa he haki, mwana mamze mbaba, 2019. Amtsodjo do huredjeza le suala. 2019. Ngodjo hufa. Ketsina enda udje ngodjo hufa. 2019 rinkiwa he haki. Juzi le 14 janvier, rinkiwa he haki. Ah, nikwa haki. Parce que wamnika de kuru, ikatsi haki, ndo hukababo. E kuru ndo wamnika. Ehe. Ehe. Abo udjeleza ndo. Ehe. Ini wadjo hukum, ini zo udje kuru ndo wadjo hukumlwa. Wandru wadjo hukumlwa. Wandru, voilà, ukonde majuji, mimi ndrongo ikuru wahamba, mi tsikubali. Naam. Ndrongo mahakama dju yahamba, mi tsikubali. Bashe zombi, naam. Boko kazina udjo redjei pvanu, tsena ndeza rectifier, wala. Amwelewa. Wamba, wamba. Amwelewa, bashe zombi, mwana mamze mbaba. Aha. Pvanu udjo namba pvanu wasa tsena. Wendo wambe kango ndo wendeni. Eza dunga ya buhindi. Eza dunga abo kanga ya dhulumiwa. Ono, yo udjo ushita ko hamu. Ono mbapvi hao. Mnyezi Mungu enda hukumu. Tsi ngaramba karidja dhulumu. Naam. Mana rivotewa. Ngana twama, Aibo, rivotewa. Mwana ema nurto kubali ho ratsuvotewa. Wanu kamtsonda mkubali ho ravotewa. Mwana mamze mbaba. Pvanu inu tarehi ikao ngo ye hantsi. Maudu. Eka hulawa. Wandru ngwadjo do angalia pvanu. Sha ushenzo na hamba. Tsabahini kuru wa hamba. Ewa. Tsikubali. Ah, mda ukando. Ah, kwende mahakama hatu. Mda ukando. Tsuno shinda niwane na mahakama. Naam. Wono mbapvi hao. Ah, uka ngo zo mimi nifanye. Ah, e kuru amba Azali ya hundru. Wende kandida wa hangu. Naam. Ono. Sisi tene tsidjibiwa. Wono mbapvi hao. Djapvo ka inge hamba ka opposition ndo wahundra, ka opposition tsoto djibiwa. Wono mbapvi hao. Aha. Hata wo tsoto djibiwa. Apvo nge leo, ritsidje rihadalwa, basi sirika pvanu, riono, raisi mzamani yaka pvanu, ye upvando hahe yeye, waka sharia shaka pvanu, yende wa handani yatrende ya shiriwara. Na isho shika shibali ya tournante, hena mna lazimu. Mdja mkopeya. Wono mbapvi hao. Ah, sikaridja kopeya. Sirende. Risa ifanya, rende rakentsi rihadisi. Yende waka assises za Kopale, ze janibu pia zika yapvo. Waka uzishindania. Wanu mbapvi hao, ze janibu pia zika yapvo. Wende harimwa wafanya sharia shida. Hautimizi mwana mamze mbaba ze nyakati ranikiwa ngazendao na ukuba, risala, hau waswiya, ikao ngodjo niko wandru wahutukuza wahunika le bambu lila. Haukana, haini yatukuziwa yazidjuwa, bahi wallahi billahi Mnyezi Mungu humtukuza. Risala hau waswiya. Mimi waswiya, mimi ni upveha handani handani nde raisi wahe daula ya Komori. Al-Imam Azali Assoumani. Naam. Hafadhahullah. Mnyezi Mungu adumuhantsi maha mindji. Insha Allah yatimizi ziyandisa. Emania, yeye, ye hantukuza, yo huntukuza. Afukani mbapvi hanu yakokaya, Bwana mbapvi hao. Shetso ni vumbu, etso nitambuleze shaka ntso. Ila ndrongo nkuu. Basi, basi katsina hurenda, naam. Kwa katsina za hunrenda. Naam. Mndru tukuzi, atukuza mndru. Mana yangu ya lo, ni ulo pvala. Président Sola hapara. Ha? Ha? Pvale ila mali nkuu. Naam. Ngono mbapvi hao. Donc, pvanu, mndru tukuze, yatukuza mndru, mndru mnyehana mwisha Allah Taala. Tsinikiwayo, attestation iyo, sha tsinikiwa he hanyo bahe. Ewa, sha kudjaona zitrendwa. Ndjaona raha, ndjaona zitrendwa za attestation. Marahaba mendji, hauka we mwamba kweli, unikiwawo he hanywa, kutsudjua lelo, hau maudu, hau ndo ushao, djizo wafanyila wo wa Komori, ngaridjo wonana tsena, marahaba mendji wananyasi, ikao nyi udunga ze page ya habari za Mirereni ya Dimani na Comores Info, na Waswili, Mbene Info, Twama Info, Ngamwandzo Info, awadjau habari za ntsini mwapanga, ngaridjo wonana tsena, uhandza ha mfumo Rabbal Alamina, rabi za saya, hapvo yaka ngaridjo kana.